Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Oix zuqc liepc buonc mbuo nyei gorn-ndoqv bun Ziouv nyei waac yungz mbuo lingh wuonh, kaux Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv ken mbuo yangh hnaangx nyei jauv. Ziouv bun jaax-yie haih souv duqv wuonv, kungx Ziouv haih tingx yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun jaax-yie yangh hnaangx nyei jauv. Yie mangc dingc Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yie bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih. Yie sienx Ziouv yie yangh hnaangx nyei jauv. Ziouv bun jaax-yie haih souv duqv wuonv, kungx Ziouv haih tingx yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun jaax-yie yangh hnaangx nyei jauv. Maiv gunv yiem baav gen buangh kouv naanc, yie kaux Ziouv yie maaih lamh hnamv dorngx, maaih norm ziangh hoc yie duqv buangh Ziouv. Naaiv norm hnoi yie taux hmuangx nyei dorngx. Ziouv bun jaax-yie haih souv duqv wuonv. Yie tov Ziouv ziangh nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hmuangx nyei dorngx. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouc. Mbuo horpc zuqc sienx wuonx Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh heuc mbuo yiem mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc jauv, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaax mingh nitv fatv Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix bouc. Mingh leiz go Tin-Hungh, mingh leiz go zien leiz, corc mingh baamh zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, jomc guaax hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih qiex maiv qangx corc maiv gaengh zaih. Mbuo maiv dungx tuix bouc sienx wuonx Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux jangx-ziuh muangx haiz nyei lungh ndiev, bun mienh mangc buatc Ziouv Yesu. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac biux mengh gorx-youz nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonx maiv dungx tuix bouc. Ziouv Yesu, zoux Ziouv, Ziouv, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Yiem yie nyei maengc, yie oix ceng meih, weic meih gengh longx yaac baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux gouv, Ziouv bun yie maaih lamh hnamv dorngx, norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc ceng jiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei domh qaqv ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong ndau-beih liemh ndaamv-lungh koi nyungc-nyungc, liuz mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie laengz daaih bun yie duqv ziangh. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih benx duqv meih. Kungx Yesu puix duqv ceng, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv bun yie nyei maengc norm-norm ziangh hoc. Ziouv nyei jauv, Ziouv maiv lamh hnamv dorngx. Norm-norm ziangh hoc weic yie hiuv Ziouv, bun yie hnamv Ziouv ei jienv Ziouv. Yie longc nzengc jiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei dorng jaax ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mborngz ndau beiv, yiem ndaamv-lungh koiv nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie, laengz daaih bun yie duqv Ziouv. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih benx duqv meih. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Hnangv diuh nzung gorngv nor, maiv maaih haaix nyungc haih beiv taux Ziouv. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv taux. Ziouv se nernh jiex nyei Ziouv. Ziouv zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Ziouv zeix yie mbuo baamh mienh, daaih bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, yaac haih sienx kaux Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei zien domh en, yaac bun yie mbuo haih buatc taux Ziouv nyei domh qaqv, dongh Ziouv zoux gong yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo haih sienx kaux meih. Naaiv se za'gengh mbuoqc horngh haic nyei, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv, da'faanh mv zeiz Ziouv koi yie mbuo zing nqoi daaih nor, yie mbuo za'gengh hungx deic nyuoqc nyei jauv hnangv. Hungx jienv jauv mingh, oix zuqc mietc, oix zuqc dingc zuiz. Mv baac weic Ziouv nyei en bun yie mbuo haih zoux gong yie mbuo maengc, bun yie mbuo zing haih nqoi daaih, bun yie mbuo haih sienx kaux Ziouv Yesu benx Ziouv nyei naamh nyouz, yaac haih hoqc hiuv duqv hnangv nor yangh Ziouv nyei zinh nzaangc jaax nyei jauv, bun yie mbuo haih hlo yiem lingh wuonh, yaac benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv sai-gorx. Laengz zingh haic Ziouv ih ndorm bun yie mbuo yietc zungv dongh sienx kaux Ziouv nyei mienh haih ceng taux Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Dongh gaengh sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv bun ninh mbuo haih buatc taux Ziouv nyei domh en, Ziouv nyei kuv fienx yaac fih hnangv nyei haih juangc jienv gan Ziouv nyei jauv mingh wuov nyungc. Laengz zingh haic Ziouv, ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih 12 dauh sai-gorx, Ziouv Yesu ganh ginv daaih, Bide, Aa^ndaa^lu, Yaakopv yaac maaih Yo^han, Filipv, Matv^taai, Tomaa, Naa^taa^naa^en, Yu^ndaatc, An^fe^aatc nyei dorn Yaakopv, Baa^to^lo^miu, Simon. Heuc meih ganh ninh mingh, heuc yie ganh ninh mingh, zoux Yesu nyei sai-gorx, meih caux yie zuqc mingh. Juangc zoux Ziouv nyei gong, meih caux yie zuqc mingh. Juangc zoux Yesu nyei gong, juangc zoux Ziouv nyei gong. Maaih 12 guanh baeqc fingx, Ziouv Tin-Hungh ganh ginv daaih, Lu^mben, Si^me^on, Laawi yaac maaih Yu^ndaa, Yi^saa^kaa, Se^mbu^lun, Yosepv caux Mben^yaa^min, maaih Gaatc caux jienv Aa^se, Ndaan caux Napv^taa^li. Heuc meih ganh ninh mingh, heuc yie ganh ninh mingh, zoux Yesu nyei sai-gorx, meih caux yie zuqc mingh. Juangc zoux Ziouv nyei gong, meih caux yie zuqc mingh. Juangc zoux Yesu nyei gong, juangc zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, The Measure of a Disciple, zoux sai-gorx nyei cih cunx ndorqc. Matthew chapter 16, verse 24 to 26, and 28, 18 to 20. Matv^taai Sou 16 zaang 24 mingh taux 26, 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc oc. Douc jaang baeqv daux gaux mbuo haiz taux naaiv hnangv nor. Matv^taai Sou 16 zaang 24 yiemc taux 26 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu ziouc mbuox ninh sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh aqv. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Matv^tai Sou 20 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc. Naaiv Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Yesu daaih fatv deix ninh mbuo, ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Naaiv se zoux sai-gorx nyei cih cunx ndorqc dongh yiemc Ging-Sou oc. Njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Mbuo hoqc nyei se oc, zoux Yesu sai-gorx nyei cih cunx ndorqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, meih nyei waac Ging-Sou se benx yungz maengc nyei nyanc hopv, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Zaangc Diex, hnangv Ye^le^mi gorngv nor, yie mbuo zuqc ngorc Ziouv nyei waac hnangv yie mbuo ngorc nyanc nyei nor. Zaangc Diex, liuz ninh gorngv Ziouv nyei waac gauh gaam jiex mueiz-dorngh bun ninh nyanc taux yiem ninh nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo maaih nyungc hnyouv ngorc taux Ziouv nyei waac nyei fai? Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz da'faam hnoi nangh daaih. Zaangc Diex, bun cing gorngv Zaangc Diex horpc hnyouv ninh zoux nyei. Weic naaic, weic ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih, yie mbuo sienx ninh nyei mienh, sienx Yesu zoux nyei gong nyei mienh, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv buangv nyei maengc, haih duqv siang-ziangh maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Weic naaic, yiem yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh sai-gorx nyei mienh, yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac Ging-Sou mengh nyei njaaux taux yiem naaiv Ging-Sou. Zaangc Diex, weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie gorngv nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, mv pienx mv pien Ziouv nyei Ging-Sou, yaac fih hnangv nyei bun muangx nyei mienh. Zaangc Diex, tov meih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih. Mv daan gorngv koi nqoi ninh mbuo m'normh nyei gaengh daaih bun ninh mbuo haih muangx taux ninh mbuo m'normh. Mv baac tov Singx Lingh ganh lengc jeiv bun ninh mbuo muangx haiz nyei, haih dorh njiec daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Yie hiuv duqv nyei, Zaangc Diex, dongh yie gorngv cuotv nyei waac ninh mbuo haih haiz nyei. Mv baac kungx Singx Lingh ganh hnangv nduqc dauh hnangv haih dorh dongh ninh mbuo haiz nyei waac njiec daaih yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, liuz dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo hnamv Ziouv liuz, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mouz laanh sai-gorx se sienx Yesu nyei mienh oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc cing nyei, mouz laanh zoux sai-gorx nyei mienh aah, benx sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mv zeiz dauh dauh gorngv oc, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh fai gorngv gan Yesu nyei mienh aah, benx Yesu nyei sai-gorx. Naaiv mbuo zuqc mangc longx Ging-Sou nyei oc. Hnangv naaic nor, zoux sai-gorx nyei cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc? Mienh laanh oc, maaih deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo maaih mienh laanh camv nor, yie mbuo mangc daaih naaiv daaih yietc zungv benx Yesu sai-gorx. Naaiv daaih naaiv ninh mbuo benx ninh mbuo cih cunx ndorqc naaic hnangv nor. Mv baac mienh laanh naaic mbuo mv haih oc. Mbuo jiu-baang mv gunv maaih zoqc maaih camv fai, mienh laanh naaic mbuo mv haih dorh daaih gorngv naaic deix naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, gorngv naaic benx Yesu sai-gorx, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Mbuo mv hiuv duqv mienh nyei sienx fim oc. Mbuo buatc oc, zinh ndaangc maaih mienh camv gorx gan jienv Yesu mingh nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo yaac sienx Yesu nyei, mv baac Yesu njaaux taux gorngv zoux sai-gorx nyei eix leiz, ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo biaux mi'aqv, ninh mbuo tuix bouc mi'aqv. Maaih jiu-baang mbuo buatc dorh mienh laanh daaih zoux cih cunx ndorqc. Maaih jiu-baang dorh fongc horc nyei jauv daaih cih cunx ndorqc. Maaih mienh oc, ninh mbuo gorngv mbuo dorh mbuo zoux nyei sic daaih zoux cih cunx ndorqc. Gorngv yie mbuo nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo nyei sai-gorx fai gorngv ninh mbuo nyei wangc siangx nyei jauv naaic se dongh naaiv. M'deix naaic longx nyei oc. Maaih siang-sienx nyei mienh longx, maaih jiu-baang mienh fongc horc longx nyei, maaih jiu-baang mienh camv mienh longx nyei. Mv baac m'deix naaic mv zeiz benx cih cunx ndorqc. Yesu ganh gorngv oc, mbuox mbuo zoux ninh nyei sai-gorx cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc? Jiex mbuo haih daux gaux, mbuo haiz Ging-Sou gorngv taux Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam ninh nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo baamh mienh naaic haaix nyungc mbuo haih siev duqv nyei oc? Zengc ganh naaic aqc jiex yietc nyungc naaic. Ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax naaic maaih eix leiz gorngv yiem mbuo gitv deic-bung nor mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo laaic duqv gorngv naaic ndaam ziepc nzaangc jaax mv zeiz oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, mouz laanh zoux sai-gorx mienh naaic ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mv zeiz laanh laanh mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu naaic ninh mbuo zoux sai-gorx. Maaih mienh camv mienh ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu hnangv, yietc liuz mv zoux sai-gorx. Hnangv nor mbuo zueiz jienv naaiv mbuo gorngv zoux sai-gorx joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Janx nyei waac sai-gorx disciple naaic oc. Mienh nyei waac heuc sai-gorx nor, ninh mbuo faan daaih hnangv nor. Mv joux nyei waac eix leiz naaic hoqc nyei mienh. Hoqc nyei mienh hnangv, sai-gorx naaic maaih leiz gorngv hoqc nyei mienh. Mbuo hoqc Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei mienh, weic mbuo hiuv duqv Ziouv, weic mbuo haih hnamv Ziouv, mbuo haih ei Ziouv. Naaiv mbuo hoqc nyei mienh naaic hnangv nor, mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic hnangv nor, weic mbuo oix ei Ziouv oc, mv baac mbuo mv haih ei se gorngv mbuo mv hiuv duqv. Mbuo hiuv nyei mv baac mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac mv haih ei. Naaiv se gorngv mbuo jiu-baang mouz deic naaic hnangv nor, mbuo buatc taux cuotv liuz mbuo hoqc hiuv oc, liuz mbuo mv haih zaangc. Mbuo mv haih zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo yaac mv haih mbuoqc, mv haih buoqc zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, wuov nzunc hnoi nor, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh naaic, hiuv duqv ninh nyei waac oc. Yiem Ging-Sou mengh nyei zoux Yesu sai-gorx mienh naaic, ninh mbuo zipv Yesu njaaux nyei mienh. Mv daaih gorngv zipv Yesu njaaux, ninh mbuo hnamv Yesu njaaux nyei waac. Ninh mbuo yaac zoux ei Yesu njaaux nyei waac. Ninh mbuo yaac njaaux mienh Yesu njaaux nyei waac. Weic naaiv jaax Yesu ganh gorngv oc, heuc ninh nyei sai-gorx mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo zienx wuom nyei leiz. Liuz ninh gorngv naaic jiez gorn zoux Yesu sai-gorx aqv. Sienx Yesu norm ziangh hoc, zienx wuom ziangh hoc, jiez gorn zoux Yesu sai-gorx. Mv baac mingh wuov douc oix zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc, ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo sienx ei, mv zeiz sienx taux. Maaih camv nyei zinh ndaangc loz-hnoi mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo sienx taux hnangv oc. Liuz gan jienv gorngv deix waac liuz daaih ziangx mienh mv bei. Liuz mbuo nyei maengc mv maaih haaix nyungc yienc, mbuo nyei maengc mv ei, naaic mv zeiz zoux sai-gorx nyei mienh. Yie se gorngv sienx, zoux sai-gorx mienh naaic benx sienx Yesu mienh, mv zeiz dauh dauh mienh ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu naaic oix zoux sai-gorx weic zuqc ninh mbuo mv maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, mv maaih hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei jauv, mv maaih hnyouv njaaux mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv gengh jienv bun mbuo mangc taux zoux Yesu sai-gorx naaic, mv zeiz gorngv kungx mbuox mienh taux Yesu. Maaih camv mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh gorngv mbuo mingh mbuox mienh taux Yesu jauv liuz ninh mbuo sienx Yesu nor mbuo a'hneiv duqv mi'aqv. Weic zuqc fin-mienh nyei tin-dorngh yaac a'hneiv, hnangv nor mbuo jiu-baang a'hneiv. Naaic mv zeiz oc. Mbuo mbuox mienh taux Yesu naaic, mv zeiz gorngv mbuox ninh mbuo benx Yesu mienh liuz gaux aqv nyei. Mv baac bun mienh haih benx Yesu sai-gorx oc. Sienx Yesu naaic longx gorx, dongh jiez gorn oc, buov mienv sienx Yesu naaic longx gorx. Mv baac maaih mienh camv gorn ninh mbuo buov mienv sienx Yesu nor, dongh naaic liuz hnangv yietc seix mienh mv benx Yesu sai-gorx, mv haih hlo yiem ninh mbuo sienx nyei jauv. Naaic jiez gorn hnangv mbuo sienx Yesu, mbuo hiuv duqv yiem mbuo sienx Yesu taux mbuo nzuonx seix coc naaic, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux oc, zingh nyeic mbuo duqv nyei, mbuo ndaam-dorng nyei, naaic dongh naaic aqv. Yesu oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc dingc zuiz, mv baac yiem mbuo zoux mbuo ziangh nyei naaic, oix zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh naaic, yiem meih sienx Tin-Hungh daaih taux meih nzuonx seix, dongh Tin-Hungh bun meih maaih ziangh hoc nyei naaic, meih hnangv nor zoux. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo maah, ih jaax hnoi zoux Yesu sai-gorx naaic maaih camv nyei, hnangv zinh ndaangc nor, mv hnangv zinh ndaangc maaih camv nyei. Zinh ndaangc maaih camv gorngv ih zanc mbuo haiz taux maaih mienh siev jienv ninh mbuo maengc mingh ganh norm guoqv, mv hnangv zinh ndaangc sai-gorx. Yaac maaih mienh camv nyei ih jaax sienx Yesu daaih, ninh mbuo zoux Yesu sai-gorx, ninh mbuo yaac mv siev yietc nyungc weic Tin-Hungh. Weic naaiv oc, Bide mbuo jangx duqv, Bide gorngv mbuox Yesu, ninh gan jienv Yesu mingh. Bide gorngv, Ziouv aac, yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc gan jienv meih mingh, yie mbuo duqv haaix nyungc? Yesu gorngv mbuox ninh haaix nyungc oc? Meih mbuo duqv nyei naaic mbuo hnamv zaaic oc. Mbuo hnamv zaaic nyei, mv daan gorngv yiem naaiv baamh gen duqv nyei hnangv, mv baac tin-dorngh nyei, mbuo gengh hnamv zaaic. Ih jaax mienh caux zinh ndaangc mienh naaic mbuo buatc mv yienc camv ndongc haaix. Maaih mienh oix zoux Yesu sai-gorx nyei, mv baac ninh oix mangc gaax, mangc gaax Yesu hnangv naaiv tengx mbuo. Hnangv nor maaih mienh oix benx mbuo jiu-baang mienh nyei, mangc gaax norm jiu-baang hnangv naaiv tengx duqv yie mbuo. Naaic mv zeiz oc. Mbuo mangc gaax mbuo hnangv naaiv haih zoux gong yiem norm jiu-baang weic zuqc mbuo benx yietc norm sin oc. Sienx Yesu mienh zungv benx norm sin. Mbuo taux norm jiu-baang daaih mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc buonc mbuo haih zoux weic norm jiu-baang weic Tin-Hungh nyei sin. Mbuo zuqc maaih nyungc mangc taux Tin-Hungh nyei m'zing. Naaiv jienv nyei yiem mbuo oc. Maaih camv nyei ninh mbuo laaic duqv oc, zinh ndaangc gan Yesu, maaih deix gan Yesu weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo oix duqv ga'naaiv. Weic zuqc Yesu uix oc, Yesu uix mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix duqv nyanc, ninh mbuo gan Yesu. Maaih deix ninh mbuo oix mangc gaax mienh camv gan jienv mingh, buatc Yesu zoux mbuoqc horngh sic ninh mbuo yaac oix mangc. Mv baac ninh mv zeiz gan oc, weic zuqc ninh mbuo oix benx Yesu sai-gorx. Ei Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic, sienx Ging-Sou mv dauh Yesu nyei mienh naaic, zoux Yesu sai-gorx naaic mv zeiz hungh hec. Maaih mienh gorngv sienx Yesu naaic hungh hec gorx, gorngv liuz mv deix waac zeiz lorqc. Yesu daic ninh nziaamv oc, weic zuqc ninh daic bun mbuo haih duqv ziangh. Mbuo sienx Yesu mbuo nyiemc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu. Mv baac zoux Yesu sai-gorx naaic mv zeiz hungh hec, mv zeiz liemh zeih fai gorngv la'guaih haih ginv zoux oc. Weic naaiv maaih deix mienh gorngv, O, ih hnoi yie guaih ginv sienx Yesu loh. Ginv sienx i hnoi liuz hnangv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nie nor, mbuo buatc taux nyim njiec daaih. Ninh mbuo mv mbenc ninh mbuo hnyouv longx oc. Maaih deix hnangv la'bieiv nyei dorngx, maaih deix hnangv nqimh lomc nyei dorngx, maaih ziex nyungc baamh gen ga'naaiv baeng zuqc ninh mbuo fai ni, hnangv nqimh lomc fai ni, fai gorngv maaih mienh caaiv zuqc ndau zietc daaih nyim maiv haih njiec ndau fai ni, jorm i ziex ndorm liuz hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv dongh haaix dauh nyei hnyouv hnangv nie nongx nyei nie oc, mv deix nyim njiec daaih haih zuangx daaih cuotv daaih ziex gouv. Mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv daaih zipv Tin-Hungh nyei waac oc. Mv zeiz la'guaih gorngv, O, yie sienx Yesu ginv daaih sienx hnangv. Zoux Yesu sai-gorx naaic benx yietc seix nyei maengc, a lifetime discipline oc. Mv zeiz gorngv haih guangc fai dingh. Weic naaiv zien sienx Yesu mienh naaic mbuo mv haih guangc fai mv haih dingh oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac oc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lamz i lamz nzuonx oc. Mv baac mbuo oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Yiem mbuo maengc naaiv maaih ziex nyungc zuqc zorc oc. Mbuo mangc taux mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc zanc-zanc zuqc zorc jienv, cuotv taux mbuo nzuonx seix mingh mbuo zuqc maaih nyei. Se gorngv mbuo hoqc taux zoux Yesu sai-gorx nyei cih cunx ndorqc oc, mbuo hnamv daaih sienx liuz Yesu mv baac mv oix hoqc. Sienx liuz Yesu nyei mienh mv baac mv oix ei. Sienx liuz Yesu mienh mv baac mv oix hlo. Mv caux Yesu yangh, mv caux Yesu juangc maengc ziangh, haih nyei fai? Ei Ging-Sou daaih Yesu nor haih hnangv nor nyei fai oc? Yie sienx gorngv zorqv mbuo mangc cing nyei Ging-Sou nor mv haih. Mv haih hnangv nor. Dongh mv dauh Ging-Sou daaih yiem Ging-Sou daaih Yesu naaiv nor mv haih hnangv nor. Weic zuqc ninh gorngv mbuo zoux sai-gorx mienh naaic benx hoqc nyei mienh, hoqc hiuv taux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv hoqc Ging-Sou oc. Maaih mienh gorngv ninh mbuo hoqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou zeiz lorqc. Hoqc Ging-Sou weic zuqc mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei za'eix naaic yiem Ging-Sou ninh nyei waac. Yiem Yesu doz benx baamh mienh wuov gitv lungh ndiev taux ih zanc oc, maaih camv nyei, maaih camv nyei fih hnangv nyei oc. Se gorngv maengc duqv longx nor, hungh hec gorngv gan Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo maengc buangh zuqc kouv naanc nor, ninh mbuo tuix bouc. Weic naaic mbuo sai-baamz deix zungv heuc mbuo mv duqv tuix bouc. Yiem Yo^han Sou 6 zaang 66 yiemc oc, Yesu gorngv taux mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc nyanc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Ninh zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Oix zuqc nyanc ninh nyei orv, hopv ninh nziaamv nor, maaih leiz gorngv zuqc gan jienv ninh nyei maengc, oix zuqc sienx ninh nduqc dauh hnangv. Liuz yiem Yo^han Sou 6 zaang 66 yiemc gorngv, yiem naaic daaih Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc maiv gan Yesu aqv. Yiem wuov gitv lungh ndiev maaih nyei oc, maaih mienh jiez gorn jorm hnyouv gorngv gan jienv Yesu mingh. Liuz mingh dangh buangh zuqc haaix nyungc aqc deix oc, sienx Yesu mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv naaiv nor mbuo tuix bouc aqv. Weic zuqc mbuo oix yangh jienv jauv mingh. Sienx Yesu mienh mv baac mbuo oix yangh i maengx jauv oc. Baamh gen nyei jauv mbuo oix yangh, tin-dorngh nyei jauv mbuo oix yangh. Mbuo hnamv jienv gorngv yangh diuh jauv nor daaih haih mingh taux tin-dorngh. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, Yesu gorngv kungx maaih nduqc diuh jauv cuotv liuz Yesu norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux Yo^han Sou, mbuo buatc taux ninh gorngv jienv Yesu se zien jauv, nduqc diuh jauv hnangv. Cuotv liuz ninh mv maaih ganh diuh jauv. Mbuo mv haih yangh jienv ganh diuh jauv liuz gorngv mbuo mingh taux tin-dorngh, tin-dorngh nyei. Ih jaax hnoi Yesu fih hnangv nyei oc, ninh lorz m'jangc caux m'sieqv. Lorz m'jangc caux m'sieqv oc, dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei gan ninh, maaih hnyouv sienx ninh, maaih hnyouv hoqc taux Yesu, zoux Yesu sai-gorx, maaih hnyouv oix hiuv duqv Yesu nyei cih cunx ndorqc, maaih hnyouv dongh mbuo zoux sienx Yesu mienh mv tuix bouc. Mv nyungc sai-gorx naaiv dongh ei jienv Yesu cih cunx ndorqc, dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei oc. Mbuo mangc taux naaiv nor, jiez gorn da'yietv nyungc yie oix bun mbuo mangc taux, oix zuqc maaih hnyouv. Mouz laanh mienh oc, oix zuqc maaih hnyouv oix zoux Yesu sai-gorx. Naaiv jienv gorngv mbuo maaih hnyouv zoux Yesu sai-gorx naaic, oix zuqc siev ganh. Zorqv mbuo mv haih siev duqv ganh nor, mbuo mv maaih hnyouv haih zoux Yesu sai-gorx. Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh. Siev jienv ninh ganh oc, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Matv^taai Sou 16 zaang 24 yiemc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, siev haaix nyungc gauh hungh hec jiex siev ganh oc. Siev ganh naaic gengh aqc jiex. Siev diuh nyungc nor hungh hec nyei. Mbuo buatc butv-zoih mienh oc, ninh siev mv duqv. Mv dauh butv-zoih mienh wuov, Yesu gorngv mbuox ninh, maaic nzengc meih maaih ga'naaiv nor, ninh siev mv duqv ninh ga'naaiv. Weic zuqc ninh siev mv duqv ninh ganh ga'naaiv nor, ninh mv haih siev duqv ninh ganh gan Yesu oc. Naaiv eix leiz naaic fangx hnangv nor. Maaih hnyouv zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oix zuqc hnamv Ziouv zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem Lugaa Sou 14 zaang 25 mingh taux 27 oc, mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh. Yesu ziouc huin nzuonx daaih mbuox ninh mbuo, haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv ninh nyei diex maac, ninh nyei auv caux fu'jueiv caux muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. A'jang yie gorngv mbuox mbuo, maaih mienh camv nyei zoux sai-gorx mienh mbuo sienx Yesu. Mv baac maaih camv nyei ndaam mienh sienx Yesu naaic ninh mv zoux sai-gorx, weic zuqc ninh mbuo mv haih hnangv nor, hnangv Yesu gorngv nor, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh yaac maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Yesu gorngv nyei leiz naaic, maaih deix mienh naaic gorngv, mbuo mv dungx hnamv mbuo nyei domh mienh, mbuo mv dungx hnamv mbuo nyei auv, mv dungx hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mv dungx hnamv mbuo muoz-doic, mv zeiz. Mbuo zuqc hnamv nzengc mbuo nyei auv, hnamv nzengc mbuo muoz-doic, hnamv nzengc mbuo nyei cien-ceqv doic, hnamv mbuo nyei fu'jueiv, deix zungv naaic zuqc hnamv nyei. Mv baac Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, oix zuqc hnamv Yesu zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo zoux jaa nyei mienh oc, meih maaih auv, meih maaih nqox dongh hnamv Yesu da'yietv wuov dauh oc, mbuo duqv longx jiex yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo hnamv Yesu zoux da'yietv nor, ninh mbuo yaac gengh haih hnamv meih. Weic zuqc ninh mbuo mbuoqc Yesu, ninh mbuo yaac haih mbuoqc meih. Naaiv hnangv nor nyei. Liuz wuov nzunc hnoi mv daan hnangv, ninh gorngv taux gorngv oix zuqc hnamv domh mienh, hnamv auv, hnamv diex maac nyei, mv baac zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex benx da'yietv oc. Sai-gorx nyei hnamv naaic bun Ziouv Yesu naaic oix zuqc gauh camv, gauh hlo, gauh ndo baamh mienh nyei hnamv, gauh camv jiex dongh mbuo baamh mienh haih hnamv nyei oc. Mbuo buatc taux naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux ganh nyei maengc nyei, hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex ganh nyei maengc. Naaiv mbuo buatc benx Yesu sai-gorx. Yie se daaih gorngv oc, maaih camv nyei mbuo oc, zoqc nyei oc, mbuo benx taux zien Yesu sai-gorx. Maaih hnyouv zoux sai-gorx nyei mienh oc, oix zuqc siev maaih nyei ga'naaiv. Lugaa Sou 14 zaang 33 yiemc, Yesu gorngv, Fih hnangv nyei, meih mbuo haaix dauh maiv siev jienv guangc meih maaih nyei yietc zungv, maiv haih zoux duqv yie nyei sai-gorx. Naaiv nor mbuo buatc, da'yietv mbuo buatc oc, mv daan gorngv zuqc siev jienv mbuo nyei hnamv, mbuo zuqc siev jienv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc siev jienv mbuo ganh nyei ga'naaiv oc. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux naaiv, mv deix buo nyungc siev naaic aqc jiex bun mbuo baamh mienh. Mbuo zueiz jienv mbuo hnamv longx deix oc, mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen lengc jeiv yiem Meiv Guoqv jiu-baang, yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh oc, mv deix buo nyungc naaiv aqc jiex bun mbuo mangc taux siev hnyouv hnamv nyei ga'naaiv, siev dongh maengc oix nyei ga'naaiv, siev dongh ganh nyei, ganh maaih nyei ga'naaiv. Mv deix naaiv gengh aqc jiex. Mbuo naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, Tin-Hungh ceix fuqv daaih gengh bun mbuo maaih ziex nyungc. Maaih gorngv mv deix ga'naaiv oc, zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv deix buo nyungc siev naaiv aqc jiex bun mbuo baamh mienh siev. Siev hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv siev ganh, siev ga'naaiv, siev ganh hnamv nyei jauv oc. Maaih hnyouv zoux sai-gorx nyei mienh oix zuqc ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Ndaam oc, mv zeiz gorngv hungh hec. Mv baac mbuo buatc, mbuo muangx longx oc, ndaam ganh ziepc nzaangc jaax naaic mv zeiz hungh hec. Mv ndaam se mv zeiz Yesu sai-gorx. Mbuo muangx longx yiem Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu gorngv, Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Ndaam mv zeiz hungh hec. Mv ndaam oc, mv zeiz sai-gorx. Ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz naaic haaix nyungc oc? Maaih deix mienh gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic daaih mbuo ndaam mbuo nyei ga'naaiv, ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Meih ganh maaih meih ganh ziepc nzaangc jaax ndaam, yie ganh maaih yie ganh ziepc nzaangc jaax ndaam. Naaic mv zeiz ziepc nzaangc jaax yiem Ging-Sou nyungc ziepc nzaangc jaax. Youz gitv lungh ndiev oc, Yiutai Mienh ninh mbuo bieqc hnyouv taux ndaam ganh ziepc nzaangc jaax naaic maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zuqc daic. Youz gitv lungh ndiev naaic meih zoux zuiz mienh oc, ninh mbuo oix ding meih daic oc, ding daic naaic benx hniev jiex nyei dingc zuiz aqv. Mv baac meih ganh zuqc ndaam jienv meih ganh ziepc nzaangc jaax mingh. Haaix dauh ndaam jienv ninh mbuo ziepc nzaangc jaax mingh oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv dauh mienh zuqc daic. Zinh ndaangc wuov hingv oc, ninh mbuo mingh zoux haengh douh nyei mienh, 100 hnyangx, 200 hnyangx jiex daaih ziangh hoc naaic, haaix dauh mingh zoux haengh douh, ninh mbuo longc nzangv tor jienv ninh mbuo ganh benv mingh. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv mingh deix baav ninh mbuo mv duqv nzuonx. Bun fangx ninh mbuo gorngv, Meih mingh naaic deix baav meih mv duqv nzuonx aqv, siev jienv meih maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux jienv gorx maaih hnyouv zoux Yesu sai-gorx mienh aeqv, oix zuqc zanc-zanc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Mbuo muangx longx naaic oc. Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc. Se gorngv mbuo zanc-zanc ei jienv, mv zeiz gorngv ei deix baav, haaix deix mbuo oix ei ei, mv ei mv ei, mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac, Yesu njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh benx ninh sai-gorx. Sai-gorx mienh hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, hoqc taux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, hoqc hiuv daaih liuz, hiuv duqv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo ei jienv zoux, ninh mbuo yaac njaaux taux mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv benx sai-gorx nyei mienh naaic hnangv nor. Sai-gorx cih cunx ndorqc naaic bun mbuo mangc duqv cing hnangv nor. Maaih hnyouv zoux sai-gorx mienh mv daan gorngv zanc-zanc ei jienv Ziouv nyei waac zoux hnangv. Maaih hnyouv zoux sai-gorx mienh oix zuqc maaih hnyouv doqc Ging-Sou, haiz Ziouv nyei waac. Maaih mienh gorngv, Yie mv haih doqc, mv haih nzaangc. Mv haih nzaangc nyei mienh oix zuqc muangx. Meih mv muangx, meih mv haih haiz oc. Naaiv jiex daaih mbuo hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh mv zeiz za'bouc oc. Zoux Yesu sai-gorx nyei mienh naaic, da'yietv mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Ninh mbuo gorngv mienh zaah daaih ninh mbuo gorngv mangc taux haaix nyungc, da'yietv mbuo zuqc doqc Ging-Sou weic zuqc mbuo haih haiz Tin-Hungh nyei waac, haih buatc taux Tin-Hungh nyei waac, haih caux Tin-Hungh jiu tong. Da'nyeic mbuo zuqc daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo hiuv duqv liuz mbuo zuqc fu-sux Ziouv, mbuo zuqc buoqc zaangc Ziouv, mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, mbuo zuqc zieqv duqv ganh se zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Mv daan hnangv, mbuo yaac yiem mbuo maengc mbuo zuqc zei. Maaih camv mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ziex laaic lauh mbuo mv zei jiex. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix yiem naaiv deic-bung nor, nduqc nyungc mbuo zei naaic, ndie-sai gorngv heuc mbuo zei hnangv. Ndie-sai zei jienv mingh baeng nziaamv nor, mbuo zei hnangv. Mv baac Zoqc nyei mienh zei jienv doqc Ging-Sou, zei jienv daux gaux, zei jienv lorz Tin-Hungh nyei waac. Naaiv zoqc nyei. Mv daan hnangv, zei jienv weic ngorc taux Tin-Hungh. Zei jienv mbuo mv nyanc hnaangx bun mbuo nyei sin ngorc naaic, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh ndongc naaiv ngorc. Meih mv nyanc hnaangx yietc hnoi meih zungv haih sin zinx aqv. Maaih deix mienh siec hnoi zungv yietc donv hnaangx mv nyanc yungz lingh wuonh nor, mv daan gorngv sin zinx hnangv, lingh wuonh zungv haih mv hiuv duqv mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv aqv oc. Sin zinx zungv mv zeiz aqv. Mbuo hiuv duqv lingh wuonh mv haih daic, mv baac lingh wuonh ngorc gormx fungc aqv. Naaiv mbuo buatc taux jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux hnangv nor nor, mbuo se gorngv mbuo benx sai-gorx mienh, mbuo gengh oix zuqc hoqc linc ziangh sai-gorx nyei maengc. Hoqc linc ziangh sai-gorx nyei maengc oc. Zorqv mbuo hiuv duqv sai-gorx cih cunx ndorqc, mbuo hiuv duqv gorngv hoqc linc hnangv nor haih hoqc linc ziangh sai-gorx nyei maengc. Yo^han Sou 13 zaang 13 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex. Mbuo heuc yie zoux Ziouv oc. Mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac heuc zoux Ziouv. Meih mbuo gorngv duqv zuqc nyei. Yie za'gengh zeiz aqv. Liuz wuov zanc yiem wuov douc Ging-Sou oc, maaih eix leiz gorngv mbuo zuotc Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc ziangh, mbuo zuqc zieqv duqv ninh zoux Ziouv oc. Mv baac Yesu aengx borqv jienv mingh, Yesu ninh gorngv, Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv aah! yaac maiv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Hoqc linc zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oc, naaic mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo zoux Yesu sai-gorx nyei mienh naaic, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac. Ninh gorngv se gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo mv ei jienv ninh nyei waac zoux naaic, ninh hnangv naaiv zoux mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo hnangv naaiv zoux ninh sai-gorx. Ei Ging-Sou njaaux dauh naaiv oc, mbuo buatc ei Ging-Sou dauh Yesu naaic ninh hnangv nor. Mv baac mbuo buatc maaih mienh camv gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei oc. Ninh mbuo nzuih ninh mbuo gorngv yie mbuo nyiemc jiex nyei, maaih deix zungv corc liemh wuom ziemx jiex nyei. Mv baac ninh mbuo maengc mv doix-diuc yaac Ziouv njaaux nyei waac. Hnangv nor nor ei Ging-Sou naaic ninh mbuo gengh benx Yesu sai-gorx. A'jang yie jiez gorn yie gorngv mbuox mbuo, maaih mienh oc, se gorngv haaix dauh zoux Yesu sai-gorx nyei mienh, gengh sienx Yesu nyei mienh. Maaih camv nyei ndaam mengh sienx Yesu mv baac mv zeiz Yesu sai-gorx. Weic zuqc naaic hnangv nor, meih mbuo heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Mv baac zoux haaix nyungc mv ei yie nyei waac zoux? Naaic corc heng nyei oc. Yesu gorngv nyei waac heng nyei. Aengx maaih kang gauh hniev jiex naaic. Yesu gorngv oc, mienh heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux wuov deix hnangv. Sienx ei nyei mienh hnangv oc, mv zeiz sienx taux nyei mienh. Naaiv mbuo mangc taux yiem Matv^taai Sou da'7 zaang oc, gengh gauh hniev jiex. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo ginv zieqv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo gengh zuqc ei jienv ninh nyei waac. Maaih mienh pienx Ging-Sou oc, maaih mienh yaac pien Ging-Sou camv nyei. Ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo gorngv, O, mbuox mienh oc, gan jienv gorngv liuz naaiv deix waac, nyiemc, gorngv liuz naaiv deix waac duqv mi'aqv, nyiemc meih zuiz gorngv liuz naaiv deix waac, gan jienv gorngv liuz nor, meih sienx Yesu mi'aqv loh. Liuz yiem naaic mingh ninh mbuo mv njaaux, ninh mbuo gorngv hnangv nor oix zuqc benx sai-gorx. Yiem naaic naaic jiez gorn hnangv, mingh wuov douc naaic ninh mbuo maengc hnangv nor goiv yienc, bun Singx Lingh zoux gong, longc Tin-Hungh waac hnangv nor yienc ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv njaaux taux naaic. Ninh mbuo gorngv, Yie gorngv liuz naaiv deix waac, daaih dongh dauh mienh. Maaih deix gorngv liuz naaiv deix waac oc, corc aengx gauh zoux gauh waaic jiex zinh ndaangc dongh ninh mbuo mv gorngv nyei waac. Yaac maaih, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Yesu sai-gorx. Naaic haih haih hnangv nyei fai oc? Mv haih oc. Naaic doix-dekc taux Yesu ganh gorngv nyei waac. Ninh mbuo mv ei mv mbuoqc Yesu zoux naaic, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv. Hnangv nor ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv. Weic zuqc mbuo mv ei jienv zoux. Yesu gorngv naaiv naaic hoqc linc ziangh sai-gorx nyei maengc naaic, Yesu mbuo heuc ninh zoux Ziouv, mbuo zoux haaix nyungc ei jienv ninh zoux. Hnangv nor mbuo zuqc ei jienv oc. Hnangv nor mbuo baamh mienh, zuiz-mienh hnangv nor haih ei Ziouv oc. Mbuo ganh nor mbuo mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic. Mbuo zuqc bun Singx Lingh zoux gong tong taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei Ziouv nyei za'eix zoux. Mbuo ganh mv haih lorqc, mv baac mbuo mbuoqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zanc-zanc zuqc bangc kaux Singx Lingh, bun Singx Lingh ziangh mbuo nyei biouv oc. Haaix zanc mbuo mv bangc kaux Singx Lingh, mbuo daaih zoux dorngc zoux piatv ziangx. Yie nyei maengc naaic yie buatc nzunc nzunc hnangv nor. Mv gunv hnangv nor baac, mv gunv haaix nyungc sic baac, sortv haaix maaih norm ziangh hoc nduqc dangh hnangv, mbuo mv bangc kaux Singx Lingh, mbuo daaih zoux piatv ziangx aqv yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaic hnangv nor nyei, naaiv bun mbuo mangc taux, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv naaic, ninh mbuo hnangv naaiv heuc Yesu zoux Ziouv. Naaiv hoqc linc zoux sai-gorx mienh naaic, mbuo gengh zuqc ei jienv. Se gorngv mbuo doqc Yaagorpc wuov buonv sou nor, mbuo buatc taux kungx sienx hnangv oc, mv ei jienv zoux naaic, maiv lamh longc yietc deix. Yaagorpc Sou da'2 zaang 17 yiemc, da'2 zaang 20 yiemc, kungx sienx maiv ei jienv zoux maiv lamh longc. Yie loc gorngv mbuox mbuo, mbuo mingh ndie-sai biauv bun mbuo maaih duqv ndie daaih, mbuo maaih baengc oc, mbuo mv nyanc haaix nor tengx duqv mbuo? Mbuo butv haa daaih, mbuo maaiz butv-haa ndie daaih buangv nzengc mbuo biauv, mbuo mv nyanc haaix nor tengx duqv mbuo? Yie maaih ndie buangv nzengc nyei biauv lorqc, yie mv nyanc. Yie maaih Ging-Sou buangv nzengc nyei biauv lorqc, haaix nyungc nyei waac yie maaih nzengc, mv baac yietc dangh mv doqc, yietc dangh mv ei, yietc dangh mv caux Tin-Hungh jiu tong, haaix nor tengx duqv haaix nyungc meih? Tengx mv duqv yietc nyungc oc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc hoqc linc zoux sai-gorx nyei maengc. Zoux sai-gorx nyei cih cunx ndorqc naaic, buatc cing nyei yiem maengc se gorngv mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv oc. Naaiv cih cunx ndorqc hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc, Gong-Zoh Sou da'10 zaang 36 yiemc, Lugaa Sou da'6 zaang 46 yiemc. Za'gengh mv zeiz jauv nyei yietc dangh oc. Mbuo hnamv taux se gorngv mbuo gengh zaah Ging-Sou mienh nor, za'gengh mv zeiz jauv yietc dangh. Haih gorngv yie sienx Yesu, mv baac mv bun ninh zoux Ziouv gunv nyei maengc. Yie sienx Yesu mv baac yie mv ei Yesu nyei waac. Naaic mv zeiz jauv, yaac mv haih hnangv nor. Zien sienx Yesu mienh mv haih hnangv nor. Maaih mv ei ninh nyei waac, fai gorngv mv ei ninh za'eix, mbuo sienx Yesu nyei ziangh maengc mv haih nor. Maaih camv gorngv mbuo piatv oc, mv baac mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc. Mbuo mv zeiz gorngv mv maaih zuiz. Janx nyei waac gorngv mbuo mv zeiz gorngv mbuo sinless, mv baac mbuo oix zuqc sin less. Mbuo oix zuqc zoux zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Liemh mv lauh mv lauh mbuo zoux dorngc, lauh lauh mbuo zoux dorngc nyei, mv baac mbuo zieqv duqv mbuo dorngc mbuo nyiemc zuiz. Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mv baac mbuo maaih hnyouv oix zoux zuiz zoqc jienv mingh. Yesu oc, yiem naaiv Yesu mv daan gorngv heuc mbuo sienx ninh, mv baac heuc mbuo zoux ninh sai-gorx. Zoux sai-gorx nyei mienh aeqv, hoqc nyei mienh, oix hiuv Ziouv nyei mienh, oix ei Ziouv nyei mienh, oix mingh mbuox mienh taux Ziouv nyei mienh. Yesu paaiv ninh sai-gorx mbuo mingh njaaux mienh. Ninh gorngv, Yesu gorngv, mbuo mingh taux tengx ninh mbuo mbuox mienh sienx Yesu, ziemx wuom nyei leiz liuz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh ziemx wuom nyei leiz liuz. Naaic mv zeiz dingh naaic oc. Zoux sai-gorx mienh njaaux ninh mbuo ei nzengc yie njaaux mbuo nyei. Njaaux mbuo ei Ging-Sou naaic benx sai-gorx nyei maengc oc. Naaiv benx hoqc linc gan Tin-Hungh zoux sai-gorx mienh aeqv, njaaux mbuo ei Tin-Hungh. Mienh mv hiuv duqv naaic ninh mbuo haih ei oc. Hiuv duqv nyei mienh zungv mv ei maaih nyei, mv baac mv hiuv duqv naaic ninh mbuo gauh fai haih ei. Weic naaiv mbuo zuqc njaaux mienh taux Tin-Hungh nyei waac gengh jienv gorx bun mbuo mangc taux oc. Zoux sai-gorx nyei eix leiz ei Ging-Sou naaic se hoqc nyei mienh oc. Weic mv daan gorngv hoqc hnangv, hoqc hiuv mv baac hoqc ei. Zien nor mbuo mv hiuv naaic mbuo mv haih sienx oc. Naaiv se zien naaic hnangv nor. Haaix nyungc naaic mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo gengh mv haih sienx. Maaih camv mienh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, weic zuqc ninh mbuo sienx daaih ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei haaix nyungc. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei haaix nyungc daaih, ninh mbuo mv haih hnangv ziangh horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz mv hiuv duqv hnangv nor ziangh daaih puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ninh gorngv, Yie gorngv liuz mv deix waac. Maaih mienh hiuv duqv nyei mv oix ziangh puix sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih nyei. Mv baac zorqv gengh mv hiuv duqv nyei mienh gengh mv haih ziangh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux yiem Lomaa Sou ninh gorngv mv maaih mienh mingh douc kuv fienx naaic mienh hnangv naaiv hiuv duqv kuv fienx. Mv maaih mienh mbuox ninh mbuo sienx naaic hnangv sienx. Fih hnangv yaac mv maaih mienh mbuox ninh mbuo hnangv naaiv zoux sai-gorx naaic ninh mbuo hnangv naaiv zoux sai-gorx nyei mienh. Zoux sai-gorx mienh naaic benx hoqc nyei mienh, benx ei nyei mienh, dongh hoqc duqv daaih ei nyei mienh mbuo aengx njaaux mienh. Mv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo jiex oc, dongh mbuo hoqc liuz. Yie gorngv yiem naaiv baamh gen maaih biei setv mienh oc, mbuo hiuv duqv nyei. Maaih setv mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv nyei, ninh mbuo yaac mv oix hiuv. Setv mienh naaic mv maaih haaix nyungc meih zoux nyei haih tengx duqv ninh mbuo oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo yaac mv oix hiuv. Maaih setv mienh naaic ninh mbuo mv hiuv oc, da'nyeic setv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv nyei. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv oc, liuz ninh mbuo oix hiuv. Liuz ninh mbuo maaih hnyouv hoqc. M'setv naaic mv gunv gorngv ninh mbuo mv hiuv, mv baac mbuo haih njaaux ninh mbuo liuz ninh mbuo haih hiuv daaih ninh mbuo haih ei nyei. Da'faam setv naaic ninh mbuo hiuv duqv deix aqv oc, ninh mbuo yaac oix hoqc hiuv jienv mingh. Liuz m'setv mienh ninh mbuo jienh nyei m'setv mienh naaic. Da'feix setv naaic ninh mbuo hiuv mi'aqv. Mv daan gorngv ninh mbuo hiuv hnangv, ninh mbuo yaac haih njaaux mienh dongh ninh mbuo hiuv nyei, haih reproduce, haih ceix sai-gorx aqv. Mbuo buatc gong-zoh mbuo ninh mbuo zoux nyei gong hnangv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gan jienv Yesu mingh. Liuz nqa'haav Singx Lingh njiec daaih zoux gong, ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo aengx njaaux dongh mv hiuv nyei mienh. Baulo yaac hnangv nor zoux. Baulo yaac maaih ninh ganh nyei sai-gorx oc. Maaih Ti^mo^tai, maaih Tidatc gan jienv ninh mingh, ninh njaaux deix. Liuz nqa'haav aengx paaiv deix mingh aengx paaiv mienh. Mbuo buatc hnangv nor nyei, jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc, zoux Yesu sai-gorx cih cunx ndorqc naaic bun cing gorngv mbuo maaih Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv maaih Ziouv gunv maengc, mv daan hnangv mbuo zoux Yesu sai-gorx naaic, mbuo ei jienv Ziouv paaiv nyei waac mingh ceix sai-gorx, mingh njaaux mienh hnangv benx sai-gorx oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv maaih gorngv mbuo hiuv duqv liuz gaux bun mbuo nyei. Mbuo hiuv duqv liuz aengx gauh hiuv jiex bun mbuo longx naaic, mbuo aengx maaih qangx haih njaaux mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnangv nor mbuo gengh zuqc zaah gauh longx deix. Haaix dauh baac ninh mbuo daaih njaaux Ging-Sou mienh ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Haaix zanc ninh mbuo zaah Ging-Sou ninh mbuo njaaux mienh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo duqv hoqc longx jiex nyei. Weic naaic oc, maaih ziex nzunc yiem mbuo jiu-baang maaih ziex dauh mbuo tengx jienv njaaux naaic, maaih yietc nyungc longx jiex bun mbuo naaic, mv zeiz gorngv mbuo hoqc daaih njaaux mienh, hoqc daaih bun mbuo ganh nyei maengc. Longx gorngv bun mbuo, se gorngv da'hnangv dorh nzung nyei mienh oc, se gorngv mbuo zueiz jienv ndiev nor, yie mbuo baaux 10 nzuonx mv baac mbuo mv haih. Mv baac mbuo dorh yietc nzuonx nor, mbuo gorngv, O, yie zuqc haih daaih yie se haih dorh. Naaiv ninh mbuo gengh longc hnyouv gauh hoqc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux zoux Yesu sai-gorx nyei maengc naaic da'yietv oc, oix zuqc sienx ninh nyei mienh. Mv daan naaiv sienx ninh mienh, sienx ninh nyei mienh oix zuqc muangx ninh waac nyei mienh, liuz zuotc ninh nyei nyungc nyei mienh. Da'nyeic oc, oix zuqc siev jienv ganh. Da'faam oc, gan jienv Yesu mingh zoux ninh sai-gorx, mbuox mienh zoux ninh sai-gorx. Naaiv mbuo buatc oc, progression, mbuo buatc faaux naaic hnangv nor nyei. Sienx Yesu nyei mienh, hoqc Yesu nyei nyungc zoux. Liuz wuov zanc mbuo njaaux mienh hnangv nor ei jienv Yesu nyei nyungc zoux. Naaic zoux sai-gorx naaic hnangv nor. Ih zanc gorngv maaih camv nyei mbuo oix longc mbuo nyei nzuih gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Mbuo zuqc longc nzuih gorngv nyei, mv baac maaih camv nyei yaac maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc taux Baulo naaiv ninh gorngv taux yiem ziex norm dorngx ninh gorngv, yie mbuo taux norm jiu-baang daaih mv zuqc gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Haiz mienh gorngv taux mbuo jiu-baang, Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, haiz mienh gorngv taux gorngv mbuo Lomaa saengv jiu-baang. Jienv nyei bun mbuo mangc taux da'faam nyungc, nqa'haav laai nyungc. Yie gorngv taux mbuox mbuo sai-gorx nyei cih cunx ndorqc. Maaih mienh camv nyei gorngv oc, se gorngv ninh mbuo maaih mienh dorh ziex nyungc daaih, O, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo maaih zinh zoih camv, maaih biauv camv, maaih cie camv, maaih sin wangc siangx, maaih gong longx, maaih hmuangv doic longx, maaih mienh taaih, benx njien-youh orn-lorqc nyei. Naaiv naaic daaih cih cunx ndorqc gorngv yie mbuo benx Yesu sai-gorx daaih Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv daaih se daaih dunv deix cih cunx ndorqc. Maaih mienh ninh hnangv nor hnamv taux oc. Mv baac zorqv mbuo doqc Ging-Sou nor, doqc Matv^tai Sou da'hmz zaang, da'luoqc zaang, da'cietv zaang oc, m'deix zungv doix-dekc taux Yesu njaaux nyei jauv gorngv taux gorngv zoux Yesu sai-gorx cih cunx ndorqc. Longx jiex nyei zingh nyeic dongh Yesu bun mbuo naaic haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaic jaaix jiex zingh nyeic. Naaiv duqv yietc liuz nyei maengc naaiv mbuo buatc oc, sienx kaux ninh, sienx kaux duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev, ndortv ganh nyei lingh wuonh, duqv lungh ndiev ndortv ganh lingh wuonh, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun taux mbuo nyei maengc? Mv maaih nyungc oc. Yesu gorngv eix leiz naaic, dongh mbuo doqc taux Matv^tai Sou 16 zaang 26 yiemc, ninh duqv haaix nyungc maiv lamh longc? Maiv maaih lamh longc yietc deix. Yesu nyei sai-gorx nyei maengc oix zuqc maaih mouz deic nyei maengc, oix zuqc maaih lamh hnamv nyei maengc, maaih lamh kaux nyei maengc. Naaiv se Yesu nyei cih cunx ndorqc bun taux ninh sai-gorx nyei maengc. Mbuox mbuo gorngv oc, mv dungx siou ga'naaiv jaaix nyei naaiv baamh gen dongh wuov, mv daaih gorngv gaeng, mv daaih gorngv janx-zaqc, mv daaih gorngv haih waaic. Mbuo buatc oc, maaih deix mienh duqv cie ninh mbuo hneiv gorqv, mv baac zorqv mbuo nyei qiemx zuqc cie huv nor mbuo mingh mangc maah. Yie lauh lauh yie mingh dorh la'fapv guangc, yie mingh cie huv laanh. Yie mv maaiz ga'naaiv oc, yie mingh mangc cie huv laanh hnangv. Yie mingh taux gaengh ndaangc, yie mv bieqc gu'nyuoz mangc. Zoux haaix nyungc? Bun yie jangx taux oc, zinh ndaangc maaih deix mienh duqv deix cie daaih hneiv gorx siangx pun, siangx longc ziangh hoc camv gorx muoqv deix ga'naaiv. Mv baac ih zanc huv huv guangc jienv naaiv maiv lamh longc. Liuz njaaux taux yie gorngv, mv dungx ba'laqc guangc ziangh hoc camv daaih a'hneiv gorx piun deix sic. Mbuo zuqc liuc leiz mbuo maaih nyei ga'naaiv oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih zuqc goux longx nyei. Yie mv zeiz gorngv taux naaic. Yie gorngv mv dungx benx naaiv benx meih nyei hnamv bun taux naaic. Yaac fih hnangv nyei oc, maaih deix mienh longc ninh mbuo ziangh hoc camv gorx nzaaux yienv. Maaih deix mienh yiem naaiv jiu-baang nor, mbuo zoux sieqv dorn mienh lengc jeiv oc, mbuo longc mbuo nyei ziangh maengc nzaaux yienv gauh camv jiex mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, gengh longx gorx bun mbuo oc. Mv baac yie sienx gorngv zeiz nyei, maaih deix mienh zuqc nzaaux buo nzunc yienv yietc hnoi. Mv baac maaih deix mienh naaic buo nzunc Ging-Sou naaic ninh mv doqc jiex oc. Maaih deix naaic nzaaux nzunc yienv 20 buonc, maaih deix naaic 20 buonc doqc Ging-Sou zungv maaih. Hnangv naaic mbuo buangh zuqc Tin-Hungh mbuo nyei maengc, mbuo gorngv yie longc ziangh hoc yiem naaiv baamh gen nzaaux yienv camv gorx. Zinh ndaangc yie goqv bieqc biauv mingh oc, yie gengh duqv miev daaih janx zuangx jienv miev, nyei biauv mv maaih nyungc gengh miev hnangv oc. Liuz maaih diuh hieh miev cuotv naaic gengh baeng nzengc aqv. Maaih diuh hieh miev cuotv baeng nzengc, mv oix maaih hieh miev. Se gorngv yie funx funx nyei ziangh hoc, yie longc ziangh hoc ndongc naaiv camv baeng deix hieh miev jaa baeng jaa cuotv camv. Naaiv guangc nyei maengc hnangv oc, yie mv oix buangh Tin-Hungh gorngv yie longc yietc norm hnyangx, yie longc 10 norm ziangh hoc baeng deix hieh miev, mv oix zoux aqv. Cuotv baac japv liuz daaih, cuotv daaih sueih binc aqv oc. Maaih deix gorngv meih mv gunv taux fuqv jienv deix ndie liuz mv daic baac, weic zuqc mbuo mv oix buangh Tin-Hungh gorngv yie longc ziangh hoc baeng nyei miev. Maaih deix mienh longc ziangh hoc guaih nduov ndiangx-normh lauh gorx, mv baac mv longc ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac ndongc naaic lauh. Mbuo mv oix naaic nyei. Naaiv sai-gorx cih cunx ndorqc naaic, meih longc meih nyei maengc hnangv haaix nor caux Tin-Hungh? Meih longc meih nyei ziangh hoc hnangv haaix nor caux Tin-Hungh? Meih longc meih nyei zingh ginx hnangv haaix nor caux Tin-Hungh? Meih longc meih nyei ziangh maengc hnangv haaix nor caux Tin-Hungh? Liuz meih longc meih nyei zinh zoih hnangv haaix nor caux Tin-Hungh? Naaiv naaic sai-gorx nyei cih cunx ndorqc mv deix biaa nyungc naaiv oc. Meih nyei ziangh maengc, zingh ginx, ziangh hoc, mv daaih gorngv zinh zoih, bun mbuo mangc taux benx mbuo nyei yietc nyungc ndorqc, gorngv mbuo benx sai-gorx nyei cih cunx ndorqc hnangv. Longx jiex hnangv yie gorngv nor, muangx Yesu nyei waac naaic benx yietc nyungc longx jiex nyei cih cunx ndorqc. Yiem naaiv nor, yietc nyungc longx jiex cih cunx ndorqc gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx. Yesu ganh gorngv, se gorngv mbuo heuc yie zoux Ziouv, mbuo zuqc muangx nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, yiem mbuo jiu-baang nor, se gorngv haih njaaux duqv jiu-baang mienh muangx Tin-Hungh waac nor, jiu-baang naaic sung camv gormx fungc aqv. Jiu-baang naaic mv sung weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Mv muangx Tin-Hungh waac nyauv ganh nyei maengc, nyauv jiu-baang nyei maengc, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo mouz laanh mienh haih maaih dongh diuc hnyouv yiem jiu-baang naaic, weic zuqc yietc zungv jiu-baang mienh muangx Tin-Hungh nyei waac. Yietc nyungc cih cunx ndorqc bun cing gorngv Yesu sai-gorx se mbuo hnangv nor yiem naaiv naaic mbuo mv ziangh feix duqv nyei maengc. Mbuo haiz jiex nyei oc, maaih deix mienh yie mingh camv dauh deix nor nzuonx seix ninh mbuo feix duqv camv gorx oc. Meih feix duqv yie longc deix naaiv, feix duqv yie zoux naaiv, feix duqv yie gorngv dangh naaiv, feix duqv yie hnangv nor zoux dangh naaiv. Mv maaih yietc dauh mienh yie buangh zuqc naaic, mv gorngv taux maaih nyungc feix duqv oc. Mv baac Yesu nyei sai-gorx cih cunx ndorqc yietc nyungc naaic, mbuo mv dungx ziangh feix duqv nyei maengc. Wuov nyungc oc, mbuo nyei maengc mbuo mouz laanh mienh dongh mbuo ziangh jienv coc mbuo zoux mi'aqv. Maaih deix gorngv feix duqv yie gorngv deix kuv fienx mbuox nyei muoz-doic, feix duqv yie gorngv dangh hnamv mbuox nyei hmuangv doic, feix duqv yie zoux nyungc caux nyei hmuangv doic. Ninh mbuo feix duqv ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu sai-gorx mienh, mbuo zoux Yesu sai-gorx cih cunx ndorqc mienh oc, yietc nyungc mbuo ziangh mv duqv ziangh feix duqv, ziangh buangv nyei maengc. Weic zuqc Yesu gorngv, Yie daaih weic bun mbuo maaih buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, maaih yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Naaiv naaic, mbuo buatc abundant life, Janx nyei waac gorngv, ninh daaih naaic bun mbuo maaih abundant life here on earth, but eternal life in heaven. So mbuo hnangv naaiv maaih buangv nyei maengc weic zuqc mbuo maaih mv maaih feix duqv nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh mienh nyei naaiv nor, mbuo maaih ziex nyungc mbuo feix duqv nyei, mbuo mv haih nzuonx mingh yienc oc. Mv baac yiem ih hnoi mingh mbuo haih ziangh dongh buangv nyei maengc mingh douc, dongh mbuo hoqc jiex daaih nyei sic, ninh ziangh yiem wuov ndaangc nyei jauv. Yesu nyei sai-gorx naaic, ninh mbuo mv hnamv taux minc zinh. Yesu nyei sai-gorx cih cunx ndorqc ninh mbuo mv hnamv taux minc zinh nyei jauv, mv baac ninh mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei jauv. Mbuo maaih camv nyei mienh kungx hnamv taux minc zinh hnangv. Minc zinh naaiv baamh gen nyei sic hnangv oc, mv baac zorqv mbuo doqc Cong-Mengh Waac, gorngv Seix Zaangc Sou, Singx Nzung Sou, mbuo buatc taux camv gorx Yesu gorngv taux mbuo duqv nzengc lungh ndiev naaic, ndortv lingh wuonh naaic hnangv naaiv maaih longx, bun cing njaaux taux mbuo gorngv mv dungx hnamv taux minc zinh nyei ziangh hoc, mv dungx hnamv taux ih jaax nyei ziangh hoc, mv baac hnamv taux dongh mbuo sienx Yesu mienh hnangv Ko^lo^si Sou gorngv nor, oix zuqc hnamv taux yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Yie haaix nor siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh oc? Yie haaix nor zoux haaix nyungc daaih dongh yie nzuonx seix mingh mv baac corc mv zitc mv mitc yietc liuz yiem nyei? Maiv maaih haaix nyungc oc, haih bun fai haih tiuv fai gorngv. Naaiv mbuo buatc taux lingh wuonh oc, naaiv jienv jiex naaic setv mueiz nyei cih cunx ndorqc naaic, meih nyei lingh wuonh yiem haaix? Tin-dorngh fai deic nyuoqc oc, bun cing sienx Yesu nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv lingh wuonh yiem tin-dorngh. Mv sienx Yesu mienh yietc liuz leih Tin-Hungh yiem deic nyuoqc. Lingh wuonh naaic yietc liuz mv daic oc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv jiex cih cunx ndorqc naaic se gorngv mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, tin-dorngh fai deic nyuoqc, bun cing oc, mbuo zoux Yesu sai-gorx fai mv zeiz Yesu sai-gorx. Zoux Yesu sai-gorx mienh, sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo duqv yietc liuz yiem. Mbuo buangh taux yiem ziepc nzaangc jaax dauh maaih qangx fih hnangv nyei oc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, i dauh janx-zaqc caux jienv ninh yiem ga'hlen, maaih qangx fih hnangv nzengc, haiz kuv fienx fih hnangv nzengc, zeiz hnangv. Maaih dauh haiz Yesu gorngv, Meih zoux Yesu oc, mv njoux meih ganh yaac mv njoux yie mbuo, meih zuqc caux jienv naaiv daic. Maaih dauh gorngv mbuox ninh oc, Mbuo zoux zuiz horpc zuqc daic. Mv baac ninh mv zoux zuiz oc. Ninh mv hiuv duqv gorngv, maaih dauh mv hiuv duqv gorngv Yesu daic weic ninh nyei zuiz. Mv baac maaih dauh hiuv nyei. Maaih dauh gorngv, Ziouv aac, meih jangx taux yie oc. Yesu gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx. Orn-lorqc nyei huingx mbuo buatc oc, hnangv wuov dauh butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv daic mingh yiem Apc^laa^ham nza'hmien oc. Orn-lorqc huingx maaih leiz gorngv tin-dorngh. Naaiv naaic yiem nyei dorngx nyei, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv oc, i dauh yietc jauv daic, i dauh zungv biopv jienv. Sienx Tin-Hungh mienh zuqc biopv nyei oc. Mv baac daic liuz biopv jienv naaic, ninh mbuo lingh wuonh mingh haaix oc? Ging-Sou gorngv maaih dauh nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh, maaih dauh yiem ndortv deic nyuoqc, yiem yiemh gen oc, mbuo mienh waac gorngv. Naaiv cih cunx ndorqc naaiv hnangv nor, Yesu sai-gorx cih cunx ndorqc, meih yiem haaix? Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux setv mueiz waac, Yesu hoqc taux oc, mbuo hoqc taux zoux Yesu sai-gorx nyei cih cunx ndorqc. Mbuo mv daan gorngv sienx Yesu, mv baac mbuo hoqc hiuv taux ninh nyei eix, yaac zoux ei jienv Ziouv nyei waac, ziangh ei jienv ninh, weic mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc oc, bun Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei maengc. Liuz maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv, mbuo bangc kaux Singx Lingh ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, siev jienv ganh hnoi-hnoi ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Yiem mbuo nyei deic-bung oc, siev dieh nyungc nor hungh hec gorqv. Haaix nyungc baac mbuo hungh hec siev nyei mbuo deic-bung naaic. Mv baac siev ganh nor aqc nyei. Siev ganh naaic gengh aqc gorqv, mbuo zoux hnyouv mbuo mv oix siev ganh. Haaix nyungc mbuo oix mbuo ganh. Ei Yesu gorngv nyei cih cunx ndorqc nor, zoux Yesu sai-gorx. Yie zoux da'yietv jiex dauh mbuox mbuo, ei Yesu gorngv nyei, ei Ging-Sou wuov dauh Yesu gorngv nyei, zoux sai-gorx nyei mienh nyei cih cunx ndorqc. Yie oc, Yauh Sing. Yie gorngv mbuox mbuo da'yietv jiex dauh, yie zoux gorngv oc, nyiemc da'yietv jiex dauh. Yie za'gengh piatv go gormx fungc aqv. Yie mangc taux naaiv nuqv taux Singx Lingh ziangh nyei biouv yie yaac piatv. Hnamv mienh hnangv nor hnangv nor nor oc. Mv daan gorngv hnoi-hnoi piatv hnangv, zanc-zanc piatv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en nzie jienv oc. Naaiv mbuo buatc taux mv daan gorngv piatv go jiex taux benx Yesu sai-gorx, weic mbuo hoqc naaiv oc, ninh nyei cih cunx ndorqc naaic hnangv gorx. Zoux Yesu nyei sai-gorx nyei cih cunx ndorqc naaic hnangv gorx, siev jienv ganh, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, zanc-zanc ei jienv Ziouv waac zoux. Nzunc baav yie niouv cie zungv zanc-zanc ei aqv, niouv jienv cie janx jiex dien ndaangc yie zungv qiex jiez janx mi'aqv. Mbuo zoux sai-gorx mienh oc, hnangv yie naaic gaax mbuo ni, mbuo nyei maengc ni oc, mbuo zoux Yesu sai-gorx nyei mienh, mbuo hnangv nor buatc taux Yesu cih cunx ndorqc. Zoux sai-gorx nyei mienh, mv daan gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Yesu mbuo nyei Ziouv, mbuo yaac zuqc mbuox mienh hnangv haaix nor zoux mbuo nyei Ziouv nyei sai-gorx. Naaiv hnangv nor, mv maaih haaix dauh sienx Yesu daaih mv mbuox mienh taux Yesu naaic, mv haih. Naaic doix-dekc taux Yesu paaiv nyei waac. Yesu paaiv mbuo mouz laanh mienh mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Maaih deix mingh mbuo nyei biauv zong zunh, maaih deix mingh mbuo zoux gong nyei dorngx zunh, maaih deix mingh mbuo nyei laangz nyei dorngx zunh, maaih deix mingh mbuo haih nziaauc doic dorngx zunh. Mv maaih, Tin-Hungh mv zeiz zaux-bouc guaih bun mbuo buangh zuqc mienh. Haaix zanc Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc mienh gauh camv jiex i ziex buon naaic, maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh oix bun qangx mbuo longc daaih kuinx ninh mbuo fai gorngv nyei oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc nyei sieqv nyei m'zing muoz-ziux waaic mingh, heuc dorh mingh go gauh zorc yiem naaiv mbuo nyei laangz naaiv yiem ndiev sorng jienv saam jauv oc. Haaix zanc mingh naaic youz daaih mv maaih jauv mingh beiz lorqc, zuqc mingh go nyei mingh. Mv baac hnoi naaic yie mingh nor, mv baac ninh gorngv nyei muoz-ziux waaic mingh, mv haih fu-zoux, dorh mingh zorc. Mingh zorc liuz mv daan gorngv mingh zorc hnangv, zuqc aengx nzuonx mingh zorqv nzunc. Mv baac liuz mingh zorc nzunc mv buatc wuov dauh jien muangx oc. Liuz haiz mienh gorngv, Ov, dauh jien muangx mv zoux gong aqv nor. Da'nyeic nzunc mingh zorqv, ninh gorngv, Ov, buatc ninh cuotv daaih ninh gorngv, Ov, haiz mienh gorngv meih mv zoux gong. Naaic ninh hiuv duqv yie zoux haaix nyungc nyei oc. Liuz yie hnamv jienv gorngv yie zungv haiz mingh jienv naaiv haiz zungv haiz hnyouv mv oix mingh benx lorqc, naaiv go naaiv haiz zungv haiz mv baac gorngv, Ov, mingh taux naaic nor zuqc zoux hnyouv longx nyei. Maaih weic zuqc mbuo mv hiuv duqv oc, Tin-Hungh zoux haaix nyungc. Yie mingh taux sou jienv liuz zuov jienv nyei sieqv zorqv muoz-ziux, maaih dauh tengx ninh zoux muoz-ziux oc. Mv dauh jien muangx gorngv nzengc ninh nyei maengc. Yiem biaa buon naaic gorngv taux oc, ziex nyungc ninh nyei maengc. Yie gorngv, Ov, haiz gorngv meih mv zoux gong, gorngv zeiz nyei. Yie buangh zuqc ziex nyungc yie mbuo hmuangv doic mv haih zoux. Yie gorngv, Ov, haaix nyungc yie haih tengx daux gaux nyei fai? Ninh gorngv, Ov, haih nyei. Ninh mv zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh benx oc. Mv baac ninh gorngv ninh nyei sieqv longc jienv nqox. Ninh sieqv nyei, ninh laangh 4 hnyangx naaic nyanc in. Nyanc in daaih mv nzang oix daix ninh sieqv. Ninh sieqv zuqc biaux daaih nzuonx daaih caux ninh yiem. Liuz wuov zanc caux ninh yiem jienv, ninh mbuo biauv mv haih yiem jiex, oix zuqc maaic ninh mbuo biauv. Liuz ninh mv haih zoux, ninh sieqv aengx maaih dauh gu'nguaaz, oix zuqc tengx ninh dorh sieqv, oix zuqc dingh mv zoux gong. Yie mv dorh Ging-Sou gorngv hnangv nor, yie gorngv mbuox ninh gorngv, mv baac yie gorngv mv maaih haaix nyungc gauh longx jiex meih zoux gux mienh dorh meih nyei fun. Weic zuqc norm ziangh hoc naaiv meih nyei sieqv nyei hnyouv, yie gorngv nyei zaux, ninh gaax nyei zaux longx fai gorngv nyei zaux paaix liuz longc ziex hlaax nyieqc mv haih longx. Hnangv meih zaux mun nor, longc ziex hlaax nyieqc se daaih zorc zaux se daaih longx, longx daaih zungv haih loz. Meih nyei sieqv nyei hnyouv naaic, ninh nyei nqox hnangv nor zoux ninh nyei hnyouv mun daaih, oix zuqc longc ziex laaic lauh nyei bun ninh hnyouv se haih longx, mbuox ninh mv duqv zoux haaix nyungc dorngc mingh wuov douc, mbuox ninh oix zuqc faix fim nyei mingh wuov ndaangc. Ninh gorngv ninh sieqv mv baac hnangv nor gorngv, ninh mbuo se dorh ninh sieqv nzuonx daaih goux jienv ninh mbuo biauv. Yie caux ninh hnangv nor gorngv liuz, maaih deix yiem ga'hlen caux jienv muangx oc, caux jienv deix sic. Liuz nzuonx maengx yie gorngv mbuox nyei sieqv, Ov, yie gengh laengz zingh meih nyei muoz-ziux waaic. Corc meih ziux mv waaic, yie mv duqv daaih taux naaiv liuz mv duqv lorz qangx orn dauh sieqv dorn. Lorz qangx dauh mbuo buatc Tin-Hungh bun qangx. Yie haih qiex jiez gorngv zuqc mingh zuov dauh lauh daic naaic, qiex jiez jienv liuz janx naaic baac mbuo mv caux gorngv waac nor, sueih binc nor, za'naaic piatv qangx mi'aqv. Mv baac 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 nyei muangx gaax Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc, mv zeiz za'bouc m'zing muoz-ziux waaic. Mv baac maaih nyungc mbuo mingh taux naaic. Yie naaic gaax, mbuo zoux Yesu sai-gorx, mbuo lorz qangx zanc-zanc lorz qangx mbuox deix mienh taux Tin-Hungh kuv fienx nyei fai? Mbuo mv zuqc zanc-zanc gorngv taux Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv, mv dauh gorngv, mv dauh gorngv. Mv baac mbuo dorh Ging-Sou nyei eix leiz njaaux taux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo taux hnamv nyei jauv, mbuox taux Tin-Hungh korv-lienh nyei jauv. Yiem mbuo jiu-baang yie gorngv ziex nzunc oc, mbuo mingh taux mbuox mienh mv taux mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo daanh taux ninh mbuo sienx nyei jauv naaic ninh mbuo mv muangx mi'aqv. Mbuo naaic gaax ninh mbuo, zinh ndaangc mbuo yaac sienx nyei, mbuo naaic gaax ninh mbuo, mbuo sienx mienv, mienv hnamv mbuo nyei fai? Mbuo haiz jiex mienh sienx mienv, mienh gorngv mbuox mienv hnamv nyei fai? Mienv korv-lienh mbuo nyei fai? Mienv cau fiem nyei fai? Mbuo laaic longx deix ninh mbuo, ninh mbuo haiz gorngv mv haiz jiex. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo gorngv, mv dauh daaih yie mbuo sienx mv dauh Tin-Hungh naaiv gengh hnamv haic yie mbuo. Lungh ndiev mienh zaangc nyei zienh naaic ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh, mv baac yie mbuo zaangc mv dauh zien Ziouv naaic ninh daaih lorz yie mbuo nduqc nyungc naaic ganh nyungc. Se gorngv mbuo haih gorngv duqv mengh nyei nor, mv gunv gorngv ninh mbuo mv sienx, mv baac mbuo zuangx nyim njiec ninh mbuo hnyouv daaih, bun Singx Lingh zoux gong, bun mienh daaih fuqv wuom, bun ninh mbuo haih hlo yiem Tin-Hungh. Weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx ninh nyei sai-gorx nyei mienh, mbuo oix zuqc mbuox mienh zoux Yesu sai-gorx. Weic Yesu mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Mv dungx gorngv hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo naaiv zoux sai-gorx naaic, Yesu nyei cunx ndorqc, mv zeiz mbuo baamh mienh cunx ndorqc, mv duqv dorh mingh beiv mienh oc. Yie zoux Yesu sai-gorx, yie sienx daaih mv lauh zungv sienx duqv gauh longx mienh, mienh hnangv naaiv sienx hnangv sienx naaic, mv zeiz mbuo cunx ndorqc. Sienx Yesu mienh cunx ndorqc se Yesu Giduc, mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu zoux maanc muotc nyei Ziouv, mbuo yaac zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zoux ninh nyei sai-gorx nyei mienh, mbuo ei jienv ninh nyei waac nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei cunx ndorqc haaix nyungc nyei mienh. Mbuo ziangh ei jienv hnangv yie gorngv nor, maaih ziangh hoc mbuo mau, maaih ziangh hoc mbuo piatv, maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc. Mv baac maaih ziangh hoc Tin-Hungh yaac bun qangx mbuo ginv nzuonx daaih lorz ninh. Singx Lingh oc, bun mbuo buatc Tin-Hungh ninh gorngv, Yesu ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh ninh gorngv ninh bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv. Singx Lingh zoux gong oc, Singx Lingh tengx mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv oc. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo nyei hnyouv zanc-zanc guei baamh gen nyei jauv oc, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv nor, Singx Lingh yaac yiem jienv mbuo hnyouv bun mbuo haih leih baamh gen nyei jauv, bun mbuo haih haih ndutv baamh gen nyei jauv, bun mbuo mv hanc baamh gen nyei jauv, bun mbuo haih yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen. weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong, bun mbuo haih mingh nitv fatv Yesu, bun mbuo haih ei jienv Ziouv. Singx Lingh haih bun mbuo maaih qaqv orqc, dongh mbuo mau nyei ziangh hoc haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux, bun mbuo haih yangh hlang nyei jauv dongh mbuo baaux nyei nzung orqc, yangh dongh hepc nyei jauv, mv daaih gorngv hlang nyei jauv hnangv, yangh Tin-Hungh liepc daaih nyei cih cunx ndorqc nyei jauv. Zoux Yesu sai-gorx hnangv yie gorngv mv zeiz hungh hec. Mv maaih haaix dauh gorngv sienx Yesu naaic hungh hec orqc. Zoux Yesu sai-gorx naaic gengh mv hungh hec. Yesu nyei sai-gorx nyei cih cunx ndorqc naaic gengh mv zeiz aiv orqc, gengh hlang gormx fungc aqv. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv haih yangh mv diuh jauv. Mv baac zoux Yesu nyei sai-gorx naaic, gengh corc mbuo piatv mv zoux Yesu sai-gorx, mbuo gengh piatv nyungc-nyungc nzengc yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi orqc, mbuo maaih qiex, mbuo maaih maengc nyei, mbuo haih ginv orqc, zoux Yesu sai-gorx fai mv zoux Yesu sai-gorx. Ginv muangx fai mv muangx, ginv ei fai mv ei, ginv gan fai mv gan, ginv siev fai mv siev, mbuo haih ginv hnangv nor. Ginv duqv lungh ndiev fai ndortv lingh wuonh, ginv duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh fai ginv ndortv lungh ndiev duqv lingh wuonh. Naaic mbuo haih ginv nyei orqc. Naaiv gengh jienv nyei. Yesu sai-gorx nyei cih cunx ndorqc gengh maiv hec. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, zoux Yesu sai-gorx gengh mv zeiz hungh hec zoux, weic zuqc Ziouv nyei cih cunx ndorqc gengh hlang. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo gengh mv maaih haaix dauh haih zoux ei. Mv baac laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong, Zaangc Diex, bun yie mbuo yietc hnoi gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Mv baac mangc taux Yesu cih cunx ndorqc, yie mbuo gengh piatv go haic. Mv baac Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo piatv haaix go, bun yie mbuo mv duqv namx hnyouv, bun yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih, yietc laamz yietc laamz mingh. Zaangc Diex, se haih mingh duqv taux dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Singx Lingh nuqv taux mouz laanh mienh nyei hnyouv, dongh ninh mbuo duqv haiz Ging-Sou nyei mienh ih hnoi, bun ninh mbuo ganh zaah gaax ninh mbuo ganh, mangc taux Yesu nyei cih cunx ndorqc, mangc taux gorngv Yesu gorngv taux zoux ninh nyei sai-gorx cih cunx ndorqc, mangc gaax yie mbuo nyei maengc yiem haaix, yie mbuo hnangv haaix nor. Yie mbuo gengh siev jienv ganh, siev jienv nyungc-nyungc, hnamv Ziouv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Zaangc Diex, tov Ziouv guangc nyei zuiz. Yie zoux da'yietv jiex dauh yiem naaiv, mv guanh mienh nyiemc gorngv, Zaangc Diex, yie gengh piatv go. Maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen baeng. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc baeng yiem naaiv baamh gen naaiv, maaih deix zungv mv zeiz jienv nyei siec baeng. Baeng yie mbuo nyei ziangh hoc, baeng yie mbuo nyei ziangh maengc, baeng yie mbuo nyei zingh ginx, baeng yie mbuo nyei zinh zoih. Zaangc Diex, bun yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih, gengh haih benx zien nyei Ziouv nyei sai-gorx, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh nyei mienh. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Fai meih haih jiex wuov deix nor, tov caux jienv mbuo juangc jienv baaux oc. Diuh nzung gorngv taux gorngv mbuo yietc zungv zoux Ziouv nyei zorng-zengx oc, fai mbuo benx ninh nyei sai-gorx, yiem mbuo maengc, yiem mbuo nyei hnamv nyei jauv, yiem mbuo zoux nyei, mienh se buatc mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnangv naaiv nuqv taux aengx taux Tin-Hungh fai? Hnangv naaiv mbuo yietc zungv juangc jienv baaux oc. Tin-Hungh paaiv yie mbuo mingh tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx, bun maanc mienh haih duqv njoux, zoux jangx ziux lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh zipv ziouc maaih zuqc mietc, haaix dauh ginv zipv ninh zoux Ziouv, haih duqv yietc liuz nyei maengc, siang-ziangh maengc caux buangh nyei maengc. Yesu se jangx ziux lungh ndiev nyei mienh. Haaix dauh zipv ninh yaac sienx kaux ninh, yaac muangx cuotv diev jangx. Haiz nyei jangx ziouc heuc mbuo zuqc muangx diev jangx, bun mbuo maaih yangh muangx nyei jauv, mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo zoux Yesu nyei zorng-zengx. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux zorng-zengx, mingh mbuo maanc mienh zuqc gorx-youz, gorngv yietc zungv zoux nyei zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Weic mbuo gorx-youz sienx Yesu, mbuo zoux Ziouv nyei zorng-zengx, mbuo zoux jangx ziux muangx nyei dorngx. Oix zuqc yiem puix sienx Yesu nyei mienh, mbuo cingx haih zoux Ziouv nyei zorng-zengx, bun lungh ndiev mienh haih duqv buatc bun mbuo maiv yangh buangh nyei jauv, mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo zoux Yesu nyei zorng-zengx. Ziouv heuc yie cuotv buangh miev njang, bun yie maiv yangh buangh nyei jauv, yie zoux Ziouv nyei naamh nyouz, yie zoux Yesu nyei zorng-zengx. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv haaix puix duqv, yie hnangv haaix bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.